Hai guys, selain memproduksi lagu-lagu daerah Nusa Tenggara Timur, kami juga memproduksi liputan pariwisata. Seperti apa liputan pariwisata? Mari kita ikuti liputan berikut ini. Untuk melengkapi destinasi pariwisata dan membantu pemerintah memajukan pariwisata di Kepulauan Riau, khususnya Kota Batam, pemilik Golden View Batam bernama Tekbo atau lebih dikenal dengan Abi berupaya mendatangkan replika kapal Laksamana Cheng Ho dari negara Tiongkok pada tahun 2012. Replika kapal Laksamana Cheng Ho tersebut menjadi ikon pariwisata favorit sejak dicanangkan jalur pelayaran Laksamana Cheng Ho oleh pemerintahan Indonesia pada tahun 2014 lalu. Sejak dibukanya jalur pelayaran, replika kapal Cheng Ho yang terletak di lokasi Golden Prawn Bengkong Batam semakin ramai dikunjungi wisatawan mancanegara. Laksamana Cheng Ho sendiri berasal dari Yunan, Tiongkok, merupakan pelaut muslim sekaligus penjelajah terkenal dari Cina yang melakukan penjelajahan sejak tahun 1405 sampai 1433 ketika Kaisar Yongle sebagai kaisar dari dinasti Ming. Sejarah Tiongkok mencatat sejak tahun 1405 sampai 1433, Laksamana Cheng Ho sudah 7 kali melakukan pelayaran ke seluruh dunia, termasuk pelayarannya ke Indonesia. Pada tahun 1417, Laksamana Cheng Ho membawa 27.000 awak kapal dan 300 armada kapal mencapai wilayah Asia dan Indonesia. Misi pelayaran Cheng Ho adalah menunjukkan organisasi yang baik, memudahkan pedagang Cina untuk mencapai perdagangan hingga ke seluruh dunia, serta menyebarkan agama Islam di daerah yang disinggahinya. Jadi untuk melengkapi dari fasilitas dari turis yang mau datang ke Batam, jadi kita datangkan kapal seperti yang di belakang kita ini, di belakang saya. Ini merupakan kapal Cheng Ho yang didatangkan pada tahun 2012. Banyak sekali wisatawan yang datang ke Batam untuk melihat keunikan dari masjid kapal Cheng Ho ini. Selain itu, ada juga Masjid Cheng Ho yang dibangun. Itu juga merupakan tujuan dari pariwisata di Kota Batam ini. Selain kapal Cheng Ho, Masjid Muhammad Cheng Ho juga dibangun di areal Golden View Bengkong Batam. Masjid tersebut dibangun untuk mengenang Laksamana Cheng Ho yang menyebarkan agama Islam di Indonesia, serta menjadi salah satu ikon pariwisata di Kepri. Sejak diresmikan pada 21 Februari 2015 oleh Menteri Pariwisata Arif Yahya dan Menteri Bidang Kemaritiman Dwi Suryo Indroyono Susilo, setiap hari selalu dipadati ratusan wisatawan mancanegara. Masjid Cheng Ho dibangun di atas lahan berukuran 40 meter x 40 meter persegi, dengan ukuran masjid seluas 20 x 30 meter persegi. Bentuk masjid mirip seperti Masjid Cheng Ho di Surabaya. Masjid ini dilengkapi dengan ornamen khas negeri Tiongkok. Sekilas masjid ini mirip dengan kuil atau kelenteng Cina Tiongkok. Kegiatan keseharian di Masjid Muhammad Cheng Ho, selain sebagai wisata religi, kegiatan sholat berjemaah setiap hari seperti masjid biasanya, dan TPA anak-anak diadakan di masjid tersebut. Di sini menjelaskan bahwasanya Masjid Muhammad Cheng Ho berdiri pada tahun 2015, 21 Februari. Masjid ini berdiri didasarkan dengan mengangkat sejarah Muhammad Cheng Ho, yang mana Muhammad Cheng Ho sendiri adalah seorang penyebar agama Islam Muslim Tulen asli daripada Tiongkok Cina yang menyebarkan agama Islam ke negara-negara sampailah ke Indonesia. Kegiatan di Masjid Cheng Ho ini selain daripada wisata religi, kegiatannya seperti sholat berjamaah tiap hari sebagaimana masjid biasanya. Kemudian ada TPA anak-anak, kami selaku yang mengajar anak-anak mengaji sore dan malam harinya. Dengan kedatangan replika kapal Laksamana Cheng Ho dan dibangunnya Masjid Muhammad Cheng Ho, diharapkan mampu menyedot wisatawan mancanegara untuk berkunjung ke Kepulauan Riau, khususnya Kota Batam. Dari Batam, Yos Nilanapo melaporkan.